A croeso I podcast Atletico a Hansh y Gic Rydd, cyfle I chi eich dweud a'n ymuno â ni ar y raglen heddi yw Rhys a Ceri. Ceri, Manchester City fan, llongyfrychiadau. Diolch mawr. Rhys, I ti'n oce? Fi'n iawn, fi'n good. O'n i'n disgwyl lot, so. Nawr, fel I ni'n recordo hwn, mae'r Premier League literally newydd orffen. Dy fe heddi oedd beth o'ch chi'n disgwyl I ddigwydd, Ceri? Wel, ar ôl beth sydd wedi digwydd yn yr wythnos diwetha gyda Champions League o stwff, oedd neb cweith yn siŵr Bale yn mynd I digwydd. Os fyse City wedi bod yn wario Wolves a Lerpwl Brighton, so ni falle wedi meddwl, it's on the cards again, Ond, pretty much be o'n i'n disgwyl, really. O'n i ddim yn disgwyl I Brighton troi lan, really, achos nhw'n saff, so. Yeah, as expected. Yeah. Rhys, nes ti ddyn o Lambor yma meddwl, we did it against Barcelona, can the impossible happen again? Oedd darn bach o fi'n meddwl hwnna, ond o'n i'n trio sort of lladd, achos o'n i'n gwybod bod City mynd I wneud yn really. Fi wedi meddwl ers y dechrau bod City mynd I wneud. O ran Man City, ydw e'n relief I chi mewn ffordd? I feddwl fel, eithaf chi mas o'r Champions League, oedd e kind of fel, mae rhaid ni ennill y gynghrair nawr. Mewn ffordd, mae pawb yn hofio'r game Spurs, achos beth sydd wedi digwydd gyda Lerpwl a Barca a wedyn Spurs Ajax, so mae'r game na yn teimlo fel bod e fel blwyddyn diwetha. So, fi'n credu oedd Pep a pawb arall uwch ben Pep yn disgwyl, mae rhaid ni ennill Champions League, ni di ennill y gynghrair tair gwaith yn y 8 blynedd diwetha neu beth bynnag yw e. So, hwnna oedd y nod. A wedyn, I cael game fel na I mynd allan o'r Champions League, mae just oedd y digon rhwydd I ni just kind of mynd, a that's it. A wedyn just, y momentum oedd gan Lerpwl wythnos ma, ti'n meddwl, well, ni'n stuffed falle, os maen nhw'n cael fel goal lead fel gatho nhw. So Champions League hwnna oedd y siom, ond mae fe'n neis bod ni wedi ennill y gynghrair achos 98 points yn erbyn 97, mae hwnna'n eitha impressive o ran y ddwy o'n ni, really. It's more not just City. So, mae fe'n teimlo fel bod ni wedi heiddi fe. Chi wedi colli fel un game, a ni wedi colli 4, so ti'n meddwl, actually, pwy sydd wedi cael y tymor gorau ni'n I chi, well, it's probably deserves to be a point. O ran Liverpool, Rhys, chi wedi cael eich tymor gorau chi eriod, mae'r stats, sy'r tymor hyn wedi digwydd unrhyw flwyddyn arall, byddwch chi wedi ennill by a million miles on y ffaith taw Man City Pep Guardiola. Di hwnna'n rhywbeth caled I dderbyn? Ydy, ond fi'n credu tro diwethaf ddothon ni'n ail. Oedd yn, pan oedd Suarez gyda ni, pan oedd ni Dan Rodgers. O ti'n meddwl, reit, dyma chance ni. A os ni'n mynd neud e tro ma, ni ddim really mynd I neud e. Ond dan Klopp, mae'r arc jyst yn mynd lan. Ni'n gwella bob tymor. 5 mlynedd yn ôl, ni'n chwarae'r Europa League, a ni'n jyst yn sort of, gael knock o mas gan tîmau o Russia. A nawr ni wedi bod I 2 Champions League final in a row. Mae yna welliant wedi bod. A chi ddim yn gweld Lerpwl yn mynd unrhyw le yn fian, so'n meddwl. Ond y broblem yw, wrth gwrs, mae City ddim really mynd I chwaith, achos mae City'n wych, mae dyn nhw'r squad ffantastig ma. Collon ni I Lech Poznan o Gwad Pwyl yn y Europa League tua 12 years yn ôl, so pan ti'n gweud am y Russians. Pub quiz question. A na lle dath y Poznan, ti'n lle maen nhw gyd yn linko lan. Achos nhw mor impressed gyda fel siwt o nhw yn y dorf. Collon ni fel 2-0 ar aggregate, 0-0 draw yn Etihad. Collon ni 2-0 yn Lech Poznan. A nhw just yn linko lan, neidio lan y lawr, troi cefnau fel mae'r Poznan. You give you Russians, I raise you the Poles. Sneb I clywed am unrhyw tîm o Gwlad Pwyl, let's be honest. Bit of a stereotype dy fans Lerpwl bod chi falle'n byw yn y gorffennol, tyma bach, a bod chi'n licio kind of brago amdano pethau sydd wedi digwydd yn y gorffennol. Ydy'r tymor yma bod chi wedi cael 97 pwynt, bod chi heb ennill y gynghrair, ydy hwn yn rhywbeth I chi'n mynd I fod yn brago amdano, chi'n credu? Fi'n credu bod ni'n brago amdano fe, ond allwn ni fod yn falch ohono fe. A ni ddim yn gorfod sort of siarad yn byti, 2005 neu rhywbeth. Pa mor dda yw'r ddau dîm yn nawr, achos mae lot o sôn am y gap rhwng Man City a Lerpwl a phawb arall. Fi'n credu mae 25 pwynt rhwng Lerpwl a Spurs sy'n drydydd. Dyfa Lerpwl a Man City nawr fydd y ddoi dîm sy'n kind of mynd I fod yn dominyddu'r Premier League yn y dyfodol. Wel,
Os yw Spurs yn penderfynu actually prynu unrhyw un. Lle fel self-inflicted transfer ban neu Falle, os maen nhw'n rhoi cwpl o chwaraewyr mewn i'r tîm na, neu gallen nhw just aros gyda Llorente, Lucas Moura, whatever's float your boat. Ond, Fernando. Os maen nhw'n rhoi cwpl o chwaraewyr mewn i'r tîm na, actually, maen nhw'n eitha da. Mae Chelsea bach o rebuild, really. Hazard yw'r chwaraewr gorau nhw, dim real centre-forward dan nhw. A mae dan nhw fel Kante a Jorginho yn wario mewn sefleoedd dylsyn nhw ddim chwarae. So, dim clw beth sy'n mynd mlaen fyna. So, dyn nhw ddim yn threat. Man U, complete meltdown. Virtual high five. Great news, yeah. Utter disgrace. Maen nhw'n just yn shambles. So, pwy sy'n mynd i neud o lan? Arsenal? Arsenal yn eitha da, mae to'n Europa League final dyn nhw fyd, so maen nhw'n eitha da, ond ti wastad yn gwybod maen nhw'n ei colli Burnley, a probably'r 3 teams sy'n dod lan, so that's that sorted, so dim digon o pwynt dyn nhw. So, 2 horse race, really. Os mae results yn mynd yn bach yn gwahanol falle, allech chi bod 6-9 points yn glir o'r ni, and it could be vice versa, so, just... Fi'n credu bydd yn agos iawn blwyddyn nesaf. Ond mae'n anodd gweld... Gyda Spurs fi'n credu'r blythyr mwyaf, ond mae rhaid i nhw, probably cadw Kane, ond hefyd, fel ti'n gweud, prynu players, mae'n rhaid cadw Pochettino, sydd yn ddim yn mynd i fod yn hawdd, achos mae fi'n... So ti ddim yn credu bod Lerpwl felly yn mynd i fod yn one-off kind of peak? Chi'n credu bod hwn yn... Na, fi ddim yn credu. Fi'n mynd siŵr os nawn ni ennill blwyddyn nesaf chwaith, ond fi ddim yn credu bod yn one-off o gwbl, na. Fi'n credu bod... Mae Lerpwl a City fi'n credu mynd i fod yn dominator Europe, ddim just y Premier League. Am gwbl fyna dde. Achos ti'n edrych ar major teams fel Barcelona, Juve, Real, Bayern. Maen nhw gyd gyda squad sy'n mynd yn sort of yn hen, basically. Bayern, pan nath ni gyrra nhw'n Champions League, oedd pawb yn meddwl, great result. O'n i'n meddwl, ddim really. As in, o'n nhw ddim yn dda iawn. Lot o fel players past it gyda nhw. A wedyn ti'n edrych ar Barcelona, o'n nhw'r un peth. As in, obviously, oedd Messi yn... Dim coesau y Barcelona. Na, na'r peth. A mae da beth da chi a ni, really. Just, newn ni rhedeg a Barcelona. Just, na. Fi ddim yn gweld Lerpwl na City mynd unrhyw yn fi. O ran, chi wedi bod yn siarad am dominance, be bydde well da chi? Premier League dominance neu European? Wel, chi di ennill Europe. So, mae gennych chi... sorry, fi'n hapon ôl am y past fel chi'n neud o hyd. So, mae gennych chi fel 5? So mae gennych chi 5. Ar y funud, dyn ni ddim yn gallu cael sell-out yn game Europe, ond mae pawb yn gweud, mae hwnna'n warthus. Wel, chi'n cael sell-out o hyd, a mae gennych chi'r atmosphere cyn y game, yn ystod y game, etc. Ond falle os ni'n dachrau mynd i'r quarter-finals, semi-finals, neu beth bynnag, falle bydd pobl yn meddwl, chi'n cofio'r noson yna i Ewrop? Na beth ydych chi nawr, allech chi harpwn ôl i Olympiacos pan sgorodd Gerrard. Remember that one? Wel, allan ni'n neud yn erbyn Barcelona, so mae gennych chi rhywbeth i cymharu da. Dim byd da ni, really, i cymharu da. Chicken and egg thing, achos falle, so ti ddim yn gael yr atmosffer yna heb i chi ennill yn Ewrop. Mae hwnna'n wir. Ond chi ddim yn ennill yn Ewrop, os ydych chi stadiwm, sy'n dead. Siwr mae'r season tickets yn gweithio Man City, ti'n cael fel pob Premier League game gatra, a wedyn mae Champions League yw ar ben hwnna, ar FA Cup, ar League Cup. Yn gwahanol i llefydd fel mae Arsenal season ticket, mae'n cariad un Arsenal fan, mae'r season ticket y hi, so mae hi'n cael Europa League, FA Cup a League Cup yn yr un bracket. So mae'n rhaid i talu mwy, so pan ti'n meddwl am faint o arian mae pobl yn neud yn ardal Manchester i talu i fynd i Champions League. So mae'n costo 50 quid i watch a Huddersfield at home. Shit. Talis i 50 quid i watch a Huddersfield gatra, and it's only 7-0. Great day out, ond 50 quid i watch a Huddersfield. Mae Champions League yn 65 quid ticket. Dylsyn ni fel fans talu arian i fynd i gweld y chwaraewyr gorau yn y byd, ond so ni wedi bod yna digon hir i fi. 10 years down the line, falle os ni'n consistently top 2 a wedyn ni'n cael Champions League o hyd, quarter-finals, semi-finals, final, falle bydd gynnu ni bach mwy o... dim hyder, nid hyder yw'r gair, ond falle bydd gynnu ni bach mwy o cof a bach mwy o parch tu at y Champions League i feddwl, na i talu'r arian na i fynd. So mae fe'n chicken and egg, ond gwed hynny,
money talks, a ti'n goffa talu, mae'n cost a lot. Man City fans, geithon nhw lot o stick achos bod y stadiwm ddim yn llawn, lot o sôn ar y radio amdano fe. Ond i fi, os o'n i Man City fan, fi in my head, fi fel, wel, allwn ni mynd mlaen yn y Champions League. Bydde hwnna'n priority fi, so bydde ni moyn safio'n arian ni. Kind of for the big mae hwnna'n digon teg, actually. Dwi ddim yn gwneud esgysodion, ond fi jyst yn gwybod o ran y Man City fans fi'n nabod, that's their thought. A hyd yn oed rhai sy'n byw yn Manchester, os ti'n fair weather fan neu os ti'n cefnogi pwy bynnag, Bury, Bolton, whatever, mae gen ti lot o fair weather fans. Ti ddim yn cael hwnna ar nos Fercher yn y Champions League, ar nos Fawrth yn y Champions League. Mae rhaid ti bod yn die-hard fan i mynd i talu'r arian na i fynd i watcho. So it's not an excuse, ond na siwp mae lot o'n nhw'n teimlo, fi'n credu. Nawn ni siarad am y sgwad. Haf me, ble chi'n credu, allwch chi wella, i chi'n gweld lot o chwaraewyr yn dod mewn, i chi'n gweld chwaraewyr yn gadael, achos mae fe fel sy Man City a Lerpwl wedi kind of cyrraedd i peak nhw nawr, ble allwch chi fynd o fan hyn o ran chwaraewyr? So ni'n licio 2 full-back chi? Siwr bydde ti. Open checkbook. Na, left-back Man City, Zinchenko. Mae Mendy wastad injured, so mae hwnna'n... Dwi ddim yn massive fan o cael. I'm obviously am Mendy. Fi'n gwybod. Mae'n gret ar social media, ond ar y car, not so hot. Ond company, bod e'n 33, Mae'n liability fi'n meddwl. Ma fe. Game Lerpwl City, dylai fi send-off. A oedd yn lwcus aros ar y can erbyn Leicester, big swipe ar fad i fe, neu rhywun, pwy bynnag oedd yn mynd trwy'r canol. Ond oedd i golen o slin. Oh my word, well, Ond y problem sy'n company nawr yw, oedd e arfer bod yn amddiffynwr briliant. Nid hwnna yw cryfder e nawr. Cryfder e yw arwain y tîm. That's not good enough in a Premier League team. Ti ddim gallu cario boi just achos bod yn captain. Achos mae contract yn rhedeg mas hafin nawr. Dim sôn di bod eto bod nhw'n mynd i extend o fe. Ffordd nath e off yn credu, da 5 munud i fynd. Nath e roedd y massive bear hug i Pep. Pigo fel an. Sorry, o'n i'n dathlu ar y pryd, o'n i'n mynd canolbwyntio. So, nath e off. A ffordd, pan ti'n gweld rhywun yn gadael y can, i gyd i gweld rhywun, maen nhw'n stopio, maen nhw'n sefyll, troi round. Dyna be nath e. A beth sy'n digwydd pan mae chreuwyr yn neud na, maen nhw'n allan retire neu maen nhw'n mynd. Ond mae fe, fel wedi si, arweinydd i fe, mae fe jyst yn capten arbennig ar y funud. So ti'n rhoi yn canol amddiffyn, gyda Laporte, Stones, Stones ddim really war, fe Laporte, mae fe jyst yn helpu Laporte neu Otamendi, a mae fe jyst yn arwain y tîm. Wyt ti'n rhoi falle contract blwyddyn iddo fe, a gael e fel peripheral role, gael e chwarae'n fel League Cup o stuff. Bydde ti'n moyn cadw fe for his leadership skills? Cos fel, mae squad, pan bod ti rhywun fel na yn y squad, mae'n gallu cael real effaith ar fel, hyd yn oed os maen nhw ddim yn chwarae. Fel fi'n meddwl am Owen Vaughan Williams, amser squad Euros. Bale i gael y lwcyn am 2 flynedd, ond oedd pawb yn gweud oedd yn rhan really bwysig o'r squad. Falle mae'r agwedd off y can bwysig hefyd, anyway. So, dath e ar draws, sa'n siŵr os chi wedi gweld yr Amazon Prime, beth yw e, All or Nothing Man City. Fe, dros y gyfres i gyd, ar y dechrau, o ti'n gweld jokes Mendy, a ti'n gweld Pep yn brilliant llwyddo fe gyd. Company dy'r plant, na gyda'r... A ti'n meddwl, a mae pawb yn mynd, what a guy. Falle bod hwnna'n rheswm digon da i cadw fe yn y clwb am blwyddyn, ond wedyn mae rhaid ti edrych, mae fe wedi bod na ers... Mae'n cael testimonial Lenny. So, Mark Hughes signing. Mark Hughes signing, £7 million o Hamburg fel defensive midfielder. Oedd hwnna cyn y takeover, oedd e? Phil Foden, any good? Ma fe. Mae Pep yn licio fe. A pan mae pawb yn dod mewn am loan, mae Pep yn gweud, get off my child. Sy'n ni ddim yn syni bod Pep yn dad i fe neu rhywbeth. Wedi cael one night stand in Manchester 18 years ago, a na Phil Foden sy'n dod o mas. Ond mae Phil Foden, mae fe'n bach, ti ddim yn gweld na'n yn Pryden lot, really. Mae Ramsey'n eitha technical footballer, o rhywun yr oedran na, Sais, sy'n gallu waren yn number 10, defensive, ar un rôl. Mae Silva, David Silva, siwr o fod yn gwylio fe'n ymarfer am 5-6 years, siwr o fod. So, mae yna lefydd yn tîm ni, ond mae gwahanol ni gallu just agor y checkbook. Obviously, mae fans Man City yn dieddol o gael lot o stick, achos bod pawb yn gweud bod chi wedi prynu'r llwyddiant, bod e gyd i dod mewn dros y kind of 5-6 mlynedd diwetha yma.
fel fan, achos fi'n gwybod ti wedi cefnogi nhw fel for donkey's years, pan o'ch chi yn League 2. Fel fan, fel i ti'n delio pan mae pobl fel, oh, but you bought success. Dwi ddim yn delio fy'n da iawn, really, achos ysgen i fi... Wel, ysgen i fi ddim ateb, really, achos, ni wedi, so, ond, sorry, it's not my fault. A dim bai y pobl oedd arfer bod na, dim bai y fans yw e. Fi'n gwybod mae dan ni open checkbook, ni gallu prynu John Stones am 50 million, Mahrez am 65. Yn gwahanol campau fel, NFL, NBA, mae gen ti salary cap o stwff fel yna, lle, mae gen ti 120 million i gwario ar wages, and that is it. Mae wages ni cymharu a wages chi, probably more. A wedyn ti'n edrych ar tîmau sy'n dod lan, neu tîmau sy'n degfed neu whatever. Double and the rest. So, ti'n meddwl wedyn, actually, os ti'n mynd nôl 20 years, pan o'n i'n League 2, 99 playoff, Gillingham, Wembley, League 1, a wedyn ti'n meddwl, oedd hwnna'n good fun, achos ti byth yn gwybod really beth o'n i'n digwydd cyn yr arian. So, hyd yn oed pan o'n i'n Premier League fel 2003, 2004, best player ni oedd Joey Barton. A fydda ni fel George Samaras lan ffrant, a just chwaraewyr fes ti byth yn meddwl, a ti'n gweld fel ar Match of the Day neu ar rhaglenni, mae'r pundits fel ex-Man City player, sa'i di clywed amdano fe, Michael Brown, pwy Michael Brown? A fi'n meddwl, fi'n cofio Michael Brown, oedd da. Ond oedd e cyn bod pawb yn sylwi arno ni. So, oedd hwnna'n good times i fi fel cefnogwr. Trepidation, lan, lawr. Wedyn dath yr arian, a wedyn dath Sven-Goran Eriksson mewn, a wedyn dath cwpl o players. Robinho fi'n credu oedd fel big signing cynta ni, fel 33 million. Oedd e fel 22 years old, centre forward. Un chwaraewr mewn tîm bang average wedyn. A wedyn ti'n goffen yn seithfed, wedyn mae'r mwy arian yn dod, wedyn ti'n meddwl, mae hwn yn busnes go iawn nawr, achos yn cael gwared o players left, right and centre. So, ni di prynu fe, ond stim rheolau i gael, stim salary cap, stim transfer limit. Oedd gymryd ffys cwpl o flynedd yn ôl fel financial fair play, a mae fe ddim i weld yn cael unrhyw effaith ar y tîm y mawr, jyst y tîm y bach. Bydde City fi'n meddwl yn gallu gwneud y nawr. Ond mae City wedi wneud dyw e ddim yn effeithio nhw. Mae fe'n really weird. Mae fe just fel sef yn stop o tîmau mid-table neu championship rhag prynu ffordd lan nawr. Ond dyn nhw'n gael dim effaith ar Chelsea neu City neu bobl fel yna. Ydy hwnna'n meddwl falle bod e'n yn boring pan chi jyst yn ennill trwy'r amser? Mae fe, actually. Fel wedi sut, o'n i'n mwynhau bod yn y championship, neu Division 1, beth bynnag oedd e dechrau'r ganrif, achos ti'n ware Portsmouth at home, a ti'n colli 4-0, ti'n meddwl, siwr ni'n colli 4-0 i Portsmouth? A wedyn ti'n scratcho'r ben wedyn. Nawr, dim lot o crafu pen i wneud, really. Mae'r crafu pen, ti'n nitpico, ti'n just yn meddwl, ni'n ware Gydongan yn... Gundogan? Gydongan, fi os yn cael ei Gydongan. Gundogan, ti'n ware... Ffordd ti'n sillafu fel Gundogan. Ti'n ware Gundogan yn cael, mae fe'n rubbish. Pam ni'n ware fe? Dylsyn ni ware... Bernardo, De Bruyne. Pam mae De Bruyne... Mae hwnna'n bod yn really fussy. Cefnol 20 years. Ti'n gweud, dim ond Sean Goatus da ni'n ffit lan top. Nawr, ti'n meddwl, mae Aguero mas, pwy da ni? Just ware Sterling lan top. Dy fe City nath ennill y lig, neu dy fe Liverpool nath golli'r lig? Faint o lead ydda chi? 7 pwynt? 7 pwynt. Ond fel, fel... Am synadoleg, os bydden ni di llwyddo i ennill pob gêm o hynny mlaen, bydde wedi bod yn unprecedented, bydde byth i digwydd yn hanes y Premier League, sa'n meddwl. Fi ffyn o'n anodd gweud bod y tîm yn 97 pwynt wedi flopo neu whatever. Just fel, oedd y cystadleuaeth mor ridiculous. Pan ti'n ennill nôl, os falle un gêm, ble ti'n meddwl nath golli fe i chi mewn ffordd? Mae lot o silly draws. Fel 2-all Leicester. A fi'n cofio, oedd y 0-0, and Harry Maguire tynnu man i lawr, ti fel, should have been sent off, gath o ddim. Pan oedd Salah, neu oedd Stones clear o Bale off y line yn game Lerpwl City, ti mo? 0-0 oedd hwnna, efe? Na, hwnna oedd y ennill 2-1. Fi'n credu, yr un ar ôl Dolig. Ond oedd Stones clear off y line, a ti'n fel, oedd e modfeddi, a wedyn, ti mo, Aguero erbyn Burnley. Mae fe'n modfedd drosodd, ti mo? Like, just... fi'n credu illa ti obseso dros bach, fel penderfyniad. Ti obseso dros results, ond fel just pethau bach, fel, just oedd e mor agos. Gatho ni rhan ar ôl Dolig, fi'n credu, collon ni
Gollon ni gatra i Crystal Palace. O'n ni 3-1, 2-1 down half-time, right, second half, mas yn ni. 3-1. Yeah. Gollon ni 3-2. Gollon ni 2-1 i Leicester, gollon ni Leicester fyd. Gollon chi Newcastle. Newcastle, bant, oedd hwnna'n eitha diweddar. A wedyn Chelsea oedd yr unig tîm arall i curo ni yn y gynglair lenni. Gollon ni 2-0 bant. Oedd hwnna'n ar y dechrau, fe? Ie, yn eitha gynnar. Ond wedyn gathon ni 1-0 draw bant i Wolves. Es i'r gêm na, Molyneux, a Wolves oedd tîm gorau ni wedi wario lenni. Really? O Wolves yn brilliant. Ie, o'n i wedi ennill bant yn Arsenal, curo ni Huddersfield, bant i Wolves, 1-0 draw, a o chi wedi ennill 3 out of 3. Waw, Wolves, o'n i'n meddwl Wolves, mae Wolves newydd dod lan, dos ni'n methu curo Wolves, ond fel mae'n troi mas, mae Wolves yn eitha da. Mae'n brilliant. Ond ie, gollon ni Leicester, Crystal Palace, Newcastle. Dylswn ni fel pencampwyr ddim colli y tîmau fel yna, really. Ni di sôn am sgwad Man City, sgwad Lerpwl. Ti'n gweld chi'n prynu yn rhywun? Pwy sy'n eisiau chi gadw? Fi'n credu bydd rhaid ni. Mae eisiau ni gadw, well, obviously, first 11 i gyd. Great Wall of Van Dijk. Gobeithio bod e'n aros am... Lerpwl brynu fe, bydd oedd 75 million. I was one of those people o'n i fel, what? 75 million Van Dijk? What's wrong with him? On, oh my gosh, mae'r boi yn amazing. Mae'n brilliant. Mae'n fideo, fi'n credu jyst ar ôl i sain o fe, boi ma, fi'n credu podcast The Anfield Rap neu rhywbeth. Mae fe'n siarad â United fan, mae'r United fan cymryd piss mas o fe. Ond oedd y boi yn gweud, we've ripped Southampton off. Like, mae'n hollol wir. As in, mae fe'n just mor dda. Like 75 million, okay, mae'n lot o arian. Ond, mae wedi cael ni'r Champions League final dwywaith. Ni wedi consider 22 gol, fi'n credu, season yma. Ie, 23 ni. 23. Ie, sgolad Brighton heddi, so 23. So, trwetha nath ni ddod yn ail, nath ni consider rhyw 100 o goals. A sgori 100, dyma. Ni wedi sgori rhyw 80 tro ma, consider 22. Mae'n mad. So mae'r gwaniaeth yn masif. Mae'n ridiculous. Mae fe'n great. So, ni angen rhywun sy'n arweinydd, achos does dim lot o arweinwyr. Mae Henderson eitha vocal. O'n i'n mynd i weid, achos chi dy company, a ti'n meddwl am company, ti'n meddwl Captain Man City, Mr Man City, dyw Liverpool ddim cweit dy person yna gen nhw? Stan ni ddim talisman. Henderson, really. Byddwn ni'n gweud Henderson. Ie, fe bydd ar y fi'n credu achos bod e ddim... Wel, mae wedi cael lot o stick season yma, achos mae wedi bod chwarae fel 6, a dwi ddim rili'n siwt y rôl. Ond mae cael Fabinho yn yr 6 rôl wedi symud ei mlaen i number 8, a oedd e, pryd oedd e, erbyn Bayern, fi'n credu nath e chwarae yna am tro gyntaf, am spel. Oedd e'n ffantastig. Mae wedi bod yn really dda yn yr 8 rôl na, a fi'n credu chwarae mwy advanced yn siwt o fe anyway, ond allai fe wneud yn fwy arweinydd hefyd, fi'n credu. Ond ie, mae Milner siwr o fod yn mynd i adael. Os mae Leeds yn dod lan, falle eithaf nôl i Leeds i orffen i yrfa fe. Ydy Fabinho digon da? Ydy. Ti'n meddwl fel centre forward? Mae fe... Mae gyda lot o gols chi dod o Salah a Mane. Ie. Mae fe wedi cael... I think mae fe wedi cael double figures, ond dwi ddim yn prolific, ond y peth yw, dim dyna'i job e. Mae fe yw'r first line of defence, really, fel ffordd mae fe'n chwarae. Sa'n credu lle ti gael unrhyw un arall bydd yn neud hwnna. Okay, falle, ni angen striker arall. Ni angen rhywun sy'n gallu dod ymlaen a neud y gwaniaeth a sgori goals. Ond mae Firmino yn, fi'n credu, os ti'n watcha fe bob wythnos, falle ti'n sylwi cweit pa mor dda ma fe. Ond mae link-up play a popeth, mae ffordd mae fe'n just tynnu players mas o game, mae Salah a Mane mewn, sgori. Mae fe'n brilliant. Ond ie, sy'n ni deffo'n gweud, ni angen attacker fel elite attacker arall, achos fi'n eisiau slag off Origi a Shaqiri ar ôl game Barca, ond pan mae Salah na Mane mas, ni Firmino, mae gweld Origi'n dod arno, ti'n bach fel, I don't know, t'mo. Cyn game Barcelona, stori mawr o dyw Salah ddim na Firmino, ond fitting, chos nhw'n symud ymlaen i'r Champions League, is it yours to lose yn erbyn Spurs? Ydy. Na be fi'n becso. Ddim bod fi mae'n streso ti mas mwy. Fi'n becso bach am y ffaith bod ni'n... Fi'n credu bod ni'n favourite, so fi'n becso bach am hwnna. Mae'r pwysau arno chi, neu gwe? Ydy, achos, ti'n pan o'n i ar blaen y lig, o'n i fel, it was ours to lose, really, a nathon ni slip o lan. Fi'n gwybod dylen ni wneud e, a os ni ddim yn cyrra Spurs, ni ddim yn heiddi cael Champions League. Ti'n credu nawch chi ennill? Ydw. Fi'n eitha hyderus, ond ddim gymaint o sy'n hoffi. Problem yw ddo, bydd y ddoi yn chi sef o'r 3-0 down.
Hwna fydd fel bwriad chi. A wedyn Pam concedo goals in the... Yeah. It'll be 3-all at half-time now. Yeah. Ceri, ti'n gweld Liverpool yn... Fyddai, i fod yn onest, fyddai'n cefnogi Spurs, siwr fod. Ie, am y reswm... Chi'n barchus iawn. Ie, ond yr unig reswm yw, achos o'n i'n just yn licio ffordd, i fi, Spurs oedd y comeback gorau wythnos diwetha. Right, 45 minutes. Gloves are off. 45 minutes, 3-0 down, dead and buried. Oedd chi 90 minutes i wneud yn erbyn tîm i fi Barcelona, which is not a good Barcelona team. Dim lot o rhedeg ynddo fe, a nathach chi just rhedeg nhw dros y cae gyd a sgoro. 4-0 win. Deserve it, by the way. Ond wedyn Spurs, oedd Ajax, just, o'n nhw'n... Amazing. Ping. Yeah. A wedyn, ti'n meddwl, mae hwn yn done. Oedd dim Kane dyn nhw. Yeah. Spurs, a ti'n meddwl, right. A wedyn dathon nhw'n ôl, a ti'n meddwl, chwarae teg, ti'n meddwl. A just, oedd gen i fi mwy, yn gwylio ddoi gêm, really, o'n i ddim yn becks o fuck am Lerpwl. Pretty much yn y Barcelona, I just couldn't care less. O'n i'n gwylio fe, o dim emotion da fi. Dim byd. Didn't care. Pan da Spurs nôl, o'n i fel, 95th minute, o'n i fel, go on. A dath Llorente header off y line, o'n i fel, a o'n i'n teimlo, pan mae gen o fi Spurs? Beth sy'n digwydd fi? A rhywbeth i'n dod dros dau. A wedyn, o'n i fel, falle. A wedyn, pan o'n i'n edrych yn ôl arno fe wedyn, nawr, o'n i wedi meddwl cyn dod ma, bach o prep, o'n i'n meddwl falle bod ti'n mynd i gofyn pwy ti sy'n ennill Champions League, bod Man City ddim yn fe. A fi wedi genuinely penderfynu falle Spurs. Fi'n mynd i angytuno gyda'r thing am yr comeback yn amlwg. Fi'n credu, mae rai fi wedi, fi'n credu to'r un Barca oedd, y Lerpwl Barca oedd y gorau, just achos oedd Ajax yn gret, ond wyt ti'n meddwl bod Ajax yn well na Barcelona? Na. So, ti'n modd, y ffaith bod yn erbyn Barcelona... Just y sefyllfa. Digon teg. 2-0 down, 45 minutes. 95th minute winner. O fi dal yn angytuno. Ond yn atgoffa fi o... Fi'n credu achos bod e mor... Pai gweud Istanbul. Na, o'n i ddim yn rhywun na. Oedd yn atgoffa fi o game Dortmund, pan oedd ni ennill 4-3 reit ar y diwedd, achos oedd dau gol ol yn y game na'n just rubbish. As in, oedd e just yn fel, ddim safon gath ni dros y line, just fel determination oedd e, ond game Barca, nath ni just chwarae nhw off y car. Fi cadw Messi'n dawel am rhan fwyaf fe, ti'n mo? A dwi'n meddwl bod e'n perfformiad cyflawn, fel brilliant. Ti di sôn am Istanbul, we've got to mention it. Ti'n credu oedd y comeback yn erbyn Barcelona yn well na'r un yn erbyn AC Milan? Fi'n credu oedd perfformiad yn well, ond just y ffordd nath Istanbul ddigwydd yn holl wahanol, ond just, fi'n mynd gwybod. Mae'n dibynnu sy'n ar y perfformiad neu ar yr sort of narrative, I suppose. Liverpool, they can do comebacks. Well, exactly. Ond fel, yr peth am y Barca game, ni oedd y tîm gorau. Like, a dyna beth oedd yn... Falle dyna oedd yn un llai special, fel ti'n game Spurs Ajax. O ti'n disgwyl really? O ni yn, anyway, ar ôl 1-0. O'n i'n meddwl, ti'n y bit bach na'n dda ti si fel, allan ni'n neud jyst mynd yn fwy. Ond falle y peth gyda fel game Spurs Ajax, a wedyn pan athyn ni gyro Dortmund, pan athyn ni gyro AC Milan, oedd y tîmau yna yn ddim yn heiddi result ar safon, ond nhw'n heiddiau achos bod nhw wedi rhoi calon nhw mewn o fe, ffredeg i fucking tînau off, a just i, ti'n modd, cael hynna'n dros y line, gyda just determination llwyr. So, na pam fi'n deall pam ti'n gweud bod yr un Ajax yn well o ran hynny, ond os ti'n edrych ar perfformiad, fi'n credu... O'n i just yn counter-argument, o'n i just yn licio'r ffaith bod Spurs half-time, oedd e just fel bod rhywun, a fi'n credu taw Harry Kane ond nath cael nhw at ei gilydd. Apparently ath yn bonkers in a changing room. A nath nhw just, oedd Trippier, first half. Oh my god. Oedd e just dros y lle i gyd, y second half nath e mas, a ti'n meddwl, pwy o boi yma? Oedd e just yn overlap. Literally, y fringe gweitha fi riod i gweld, fi just moyn i'r boi na sarfio mas i wallta, but that's another podcast, we'll talk about that another time. Yeah, that's the hair podcast, coming soon with Sioned Dafydd. Pwy chi'n credu si eisiau ennill y Champions League fwy o ran who needs it? Ar ôl heddi Lerpwl, definite. Achos os fysach chi wedi ennill y league heddi, ti'n meddwl, league done, party, Champions League mewn few weeks, let's go again, cup final arall. Ond achos chi wedi colli heddi, chi wedi colli'r Gynghrair,
It's going to be. nawr byddwch chi mwy determined. A mae Spurs di bod yn average trwy tymor, really. Os ti'n edrych yna fe fel... Spurs di colli fel 19 game tymor fi'n credu, in all competitions. Fi'n credu maen nhw wedi colli'r un fath o gymau Caerdydd yn 2019. I mean, that says a lot, isn't it? So, maen nhw wedi bod yn... Os ti'n edrych ar performad y Spurs, lan a lawr. Nhw yw literally fel Portugal Euro 2016. Yeah, pretty much. Absolutely average. Gobeithio ddim. Pretty much. A ti'n meddwl, wel, mae gynddyn nhw dim byd i golli, ond wedyn, byddwch chi ysaf e mwy, fi'n credu. Just ar ôl beth sydd wedi digwydd nawr, byddwch chi mwy determined na dim byd nawr, i just mynd mas na a just ennill y gêm ma. However you do it, os mae Origi yn sgoro gyda'i penol, neu Trent Alexander-Arnold yn cymryd short corners arall, oedd hwnna'n genius. Brilliant. Os mae fe'n neud na, to unrhyw fath o gol, scramble over the line, win the Champions League. Prem title yma am Champions League? Byswn? Na'r peth, fi'n credu byddwn ni'n swap o, os ni'n ennill, byddwn ni fel, gen ni swap. Ond fyswch chi, same question on in reverse, de. Fyswch chi'n swap o'r chance i fod yn Champions League final i ennill heddi? Be, sy'n ni'n ennill y league heddi, byddwn ni'n fel yn sacrifice o Champions League? Yeah. 100%. So basically now, this is the situation. Lerpwl win the league, and you get automatically taken out the Champions League final, and Barcelona get put in it. Neu, second heddi, a chance i ennill Champions League. Fyswch chi'n cymryd y league, definite. A fyswn ni'n vice versa, fyswn ni'n cymryd y Champions League. Okay. Achos mae i fi'n teimlo fel... Fyswn ni'n cytuno. I like this vibe. Achos mae... Down with Man U. Ni'n cytuno ar hwnna, definite, Achos mae i fi, y Champions League yw just fel complete boogie competition pep. Dwi heb ennill heb Messi. It's like, he's never won the Champions League. Ti'n neud gwaith gatra fyd? I love Pep Guardiola. Fi'n gwybod, fel, he is my guy. Instagram ti. That, again... Llun o ti o fe. Again, is another podcast. Seen it. Newn ni ddim sôn am y pryd nes I stalk o fe pan nath nhw ar Abertawe. Ti ar ryw true crime podcast, fi'n credu. Fi'n wedi bod yn dilyn Pep o gwmpas Abertawe pan oedd e na. Mysterious lady with dark hair. My boyfriend is currently having a meltdown ar pan fe'n gryndo i wan. Ydy'n edrych fel Pep? Anyway, in a few years, maybe, actually, mae fe'n dechrau colli wallta, so I'm like, hey. Wow. Ydy'n licio cardigans? On a podcast. But he's going bald. Poor guy. Okay, ni wedi mynd off ar massive tangent nawr. Ydw e'n annoio chi bod chi heb gyrraedd final y Champions League? Yeah. Achos... Ti'n newid really pisio fe off, actually. Mae hwnna'n really annoying. Achos, o'n i'n meddwl, cyn dod ma, be fi'n mynd i teimlo fel os mae Lerpwl yn ennill y league? Swn i'n annoyed nawr. A nawr ti di gweud hwnna, mae rhywbeth ti'n mynd, mae hwnna'n really annoying. Achos ni oedd y tîm gorau yn erbyn Spurs. O'n i'n rubbish yn y first leg, ond oedd y second leg na fel ni'n di sôn am, oedd hwnna'n just nuts. Achos sain Man City fan, ond pan gollioch chi Spurs, o'n ni hyd yn oed fel, Pep's going to be gutted. Hwna oedd fel y dachrau o'r mad football ma sydd wedi bod. That was like the start. Fel mae rhywbeth wedi mynd yn odd dros lle i gyd. Hwna oedd y game mad cynta ni wedi gael yn y Champions League. Ers ni, mae jyst yn mynd yn nuts. Mae hwnna'n... I byd o bod yn Champions League final nawr, dyw tymor ni ddim droso. Mae dal ni'r FA Cup. Domestic treble. Never been done before. Don't hate the FA Cup. FA Cup yn great. Pawb yn meddwl bod FA Cup di mynd lawr safon. Na, mae dal yn special. Domestic treble, great. Ond mae just y ffaith bod... It'd be nice to have fel a trip to Madrid. Wyt ti'n backsom yr FA Cup o'r League Cup? Mae Klopp wastad yn chwarae kids, a fi just fel, I don't really care. Phil Foden Cup yw e, really, Man City. Y ddoi nhw. Mae fe'n cael chwarae... Wel, oedd erbyn Newport. Fel oedd erbyn Abertawe. So, chance i fel datblygu'r chwaraewyr, os ti'n tynnu Phil Foden mas, ys dim lot o chwaraewyr o'r un fath o safon a fe da ni. Mae keeper ni'n eitha ifanc, Ydy e bod y safon ddim yna, neu bod nhw jyst ddim yn cael cyfle, ti'n meddwl? Mae'n odd, achos os ti'n meddwl am midfield ni, os ti'n tynnu'r top first 11 i ffwrdd, pwys dati? Fabian Delph, not a bad player. I fi, mae fe'n just yn agoffa fi o Milner. Mae Milner di gadael ni fynd i chi, a wedyn mae da ni fel Fabian Delph yn lle. Mae fe'n allu chwarae yn y Premier League, so dwi ddim yn plant, inverted commas, i ware... Dwi ddim yn chwarae plant ni mewn tîm na, achos ys gynnu ni ddim digon o
chwaraewyr da fel plant. Ie. Os mae lot o chwaraewyr ni mas on loan, neu maen nhw... Mae dan ni youth players ma, ond dyn nhw just byth really... Ti'n meddwl gyda Matt Smith gyfle pan mynd yn ôl y 20? Ie, falle, ie. Mae fe'n cael season dad. Mae wedi bod yn... Mae nhw wedi cael promotion fi'n meddwl, ynddo? O'n i'n eitha gytid bod ni wedi gwerthu Rabi Matondo. Ie. O'n i wedi clywed lot amdano fe yn y fel under 17s, under 16s. A mae hwnna'n gweithio fi bod dim lot o diddordeb gen Pep. Sa'n siŵr os taw penderfynu Pep oedd, ond falle ni gweld yn y rôl yn y thing nesaf. Ond o rhywun uwch ben di gweud, open checkbook, dim rhaid i cadw'r boi ma, cymera 15 million neu beth bynnag oedd e. A allu the cario ymlaen i yrfa rhywle arall, dwi ddim yn mynd i cael cyfle. Obviously mae Pep yn licio Foden, so yeah, League Cup, great day out Wembley, ond fel wedys i, mae'r City fans yn cael lot o reina anyway dros y blynydde, so mae'r League Cup not really fussed. FA Cup, great, mae hwnna'n dal yn meddwl rhywbeth. Ti'n cael chance i bod ar showpiece final ym Mhryden. Falle dwi ddim cweith beth oedd e o ran, os ti'n mynd nôl dros y blynydde, hwnna oedd yr unig game oedd ar y teledu, nôl pan oedd black and white a stuff, oedd e'n massive thing. Ond mae hwnna dal yn meddwl rhywbeth i falle generation sy'n hynach na ni, sy'n meddwl, the FA Cup, Laurie Sanchez, 1988, Wimbledon, brilliant, a Sutton United, a gyd o'r un. FA Cup naw, falle dim yr un peth, ond mae dal yn rebel rhywbeth cael treble, pan ti'n rhoi tri at ei gilydd, League, FA Cup, League Cup, not bad. A pan ti'n meddwl ni wedi bod yn brwydro yn Champions League, trwy'r tymor hefyd. Ond mae gyda chi... Pryd ydych chi mas o'r FA Cup, colli Wolves, dy fe? Do. Pryd yna, third round? Fourth round? Third round, fi'n credu, ie. Oedd e ti am mis Ionawr or rhywbeth. Chi siwr bod ni'n cael fel Dubai holidays, pob tro yma fel FA Cup game lan. Pob tro ni'n cael warm weather training, mae Lerpwl yn colli. Ni'n cael dro o rhywbeth, ie. So, falle bod e ddim yn... Na, no more warm weather training. O Pep i Pochettino, chi'n credu bod eisiau Spurs i ennill y Champions League final i gadw Poch? Sa'n gwybod sy'n eich lot o waniaeth. No? Os mae fe moyn mynd, I think eitha either way. Oedd e'n linked i Man U, yna dde? Oedd e'n linked i Man U ar Real Madrid, wedyn that Zidane nôl in dramatic fashion. Nath Man U gadw Ole. Na Man U di... Pishori chips nhw. Ie, maen nhw di shot themselves in the foot big time yna. Achos o ti'n gwybod bod Ole yn mynd i... Mae'r bounce ma'n mynd i just gorffen and they're going to be, nôl yn y sefyllfa nhw'n hedfan am spel, nhw. Just cyn iddo gael y job. Unwaith o'n nhw'n mynd i roi'r job iddo fe yn llawn amser, full-time job, bod pethau mynd i fynd lawr. You just knew it was going to happen. O'n i'n meddwl, na get someone else in. Pochettino i fi oedd just the number one option. Ond oedd e fel sy'n man i wedi ffindo i hun am yn sefyllfa ble they couldn't not give him the job. Oedd rhaid i fe gael y job. Oedd e heb colli game tra oedd e'n charge. Dylen nhw jyst i aros tan ddiwedd y season. Achos oedd e'n amlwg yn mynd i gael ei ffindo mas. Gweud, hypothetically nawr, gweud os fysen nhw wedi aros, a oedd e dal on trial, a fysen nhw'n mynd am Pochettino full pelt nawr, a gweud, Ole's not the man. Fi'n credu, sa'n meddwl bod nhw wedi gallu, ond fi ddim yn credu byddai'r purple patch na di para tan ddiwedd y season anyway. As in, oedd e just ddim yn bosib. Mae mwy o atyniad fynd i Spurs a rheoli Spurs nag yw ei Man U nawr. Yn siŵr o fod. Man U... Mae'n llai toxic yn dwi. Ers i Ferguson gadael, Man U is nothing now. I fi, it is nothing. Achos, dyw e ddim yn attractive achos y squad sydd yn nhw, achos having, i fi'n credu mae eisiau squad Man U, mae eisiau pawb fynd, basically. Hwna i fi yw fel y peth fwyaf toxic am y clwb ar un o bryd. Os ni'n cadw Rashford? Falle Pogba. I'm done, that's it. Cadw Rashford. Dibynnu pwy'r manager. Gwared pawb. Os mae'r manager yn rhywun sy'n gallu gael y gorau mas o Pogba, dylen nhw gadw fe. Ond... Pam? It's not worth it. Mae'n just yn gymaint o sort of luxury player. So ni'n gwerthu De Gea, take the money. Cyn bod e'n colli value mwy. Mae fe ddim wedi bod yn... fi'n credu World Cup oedd e, nath ni camgymeriad oedd pawb fel, mae'n rubbish. Wel, dyw e ddim. Ond season yma mae wedi bod yn... Ond falle os ti'n rhoi rhywun fel i fynd nôl at Pochettino, os ti'n rhoi Pochettino mewn fel rheolwr dros y haf, so fe'n gwybod, guarantee fe, so fe'n gwybod straight away, right, cael gwared fe, a done. A bring in the rest. Neu,
fel mae di wneud y Spurs, allith e just dweud, na, na i gweithio dy bus da fi. Na just dim chwarae. Sanchez, dwi ddim yn chwarae anyway. Falle bydd e jyst gallu edrych ar unrhyw tîm, fel mae di wneud y Spurs. Sanchez. Pan yn gwybod fe. Mae Sanchez di sgori llai o goals na Mendes Lang yn Old Trafford. Season yma. Really? Really, well as a Twitter. Da iawn. Ond so os yw Spurs, so mae Spurs mynd i cadw Pochettino. Sure of all. Let's say they do. So mae nhw just mynd i... nhw, fel wedyn ni'n gynharach, nhw yw'r unig tîm i fi sy'n gallu torri mewn i'r top 2 ma sy'n dani ar y funud. Mae'r transfer window, obviously, highlight of the summer. Oed ie? Love Island yw'r highlight of the summer i fi. Oh my god, mae hwnna'n dechrau nhw yn cwpl o thnosau, nag yw e? A wedyn transfer deadline day am fel 5 awr. Brilliant. Newn ni siarad am Mr Gareth Bale, achos mae lot o speculation ar ble mae fe mynd i fynd, son bod e'n mynd i ddod nôl i'r Premier League, son bod e felly mynd i China. Ble byddwch chi licio gweld Mr Bale? Man City, straight swap Sane. Said it. Done. Really? Yeah. Don't rate Sane at all. Obviously, mae rhywbeth yn bod y Sane i fi. Fi, achos oedd e ddim yn y tîm yr Almaen. So he's got to be, i fi jyst yn teimlo falle bod yn rhy immature. Okay, yeah. Bach yn plentynedd. Beth yw e, 90? 20. Pep didn't stand for it, so he hasn't played much. Tom wedi bod yn ware Sterling wide left, a wedyn Bernardo wide right, a wedyn Mahrez off a bench. Sane's kind of like the fourth option fel wide attacker. Ti'n credu bod Bale yn Man City, is he a Pep player? Falle na, ond mae Pep yn lico asgellwyr sy'n gallu rhedeg at pobl, a bolto fe fel Sterling, fath na chwaraewyr ma Sane. Ond ydy Bale wedi colli hwnna nawr, gyda'r holl injuries, achos o'n i watcha fe nebyn Slovacia, a o'n i'n meddwl bod e'n rili dda yn arwen y lain, ond a fi'n credu taw dyna'i rôl yn nawr, achos pan mae'n trio mynd i bob pobl, dwi'n just ddim... Ond sgynny Man City ddim backup plan, a ti'n sôn am be dylsyn ni wneud dros y haf ar transfer window yma. Right, pan mae Kane mas, mae Spurs yn ware Lucas Moura neu Son lan ffrant. Backup plan nhw, Llorente. Brick wall, land top, hoof it up, flick-ons. Sgynny Man City ddim... Sgynny ni neb sy'n gallu ennill pen yr awyr, really, heblaw am Laporta Company, centre-halves ni. So, i fi, Gareth Bale could be a Man City player and could work for Man City, achos allith e dod ar aerial presence na. Ti'n ware fe ar y left, ti'n ware Aguero lan top a Sterling unrhyw le. Wow. That is, Brilliant. Ond, wedyn, backup plan ti, Bale on top. Bale on top, yeah. Flick-ons, power headers. Man U? Gobeithio ddim. Gobeithio bod Dan James yn mynd â chwaith. That's so subject. Subject. Ond fel Liverpool fan, again, so ni'n caru gweld yn Lerpwl, achos ni yr un peth. Dim really gen ni sort of... Ni angen backup striker fel really dda. Fel really elite level. A does dim heblaw am rigi, dim da ni yn rhywun fel really physical allu fynd lan top. A ti ddim really eisiau gorfod dibynnu ar y rigi, really. Mor dda mae wedi bod. So chi'n kind of sôn o Gareth Bale fel backup, not the star man? Alla fe ddechrau, fi'n credu. Mae'n hawdd. As in, os ni'n chwarae fel double pivot o Fabinho a... Ti siwr yn rhoi Henderson. Mae'r ddoi o'n i'n mor loaded o ran wingers cloi. A os ti'n gweud bod Gareth Bale falle wedi colli cam, i fi, fysa fe'n ffitio mewn gyda'r ddoi o'n i'n really. So, sgen Man U, os mae'n fynd i Man U, he will be the main man. Dwi ddim cweith yn siŵr os dwi angen y pwysau na. Mae angen rhywle lle mae fe'n lli chwarae, I think, just dechrau mwynhau ffwtbol eto. Pan o'n wario gyda Ronaldo, Ronaldo oedd y pinnacle, a dde gallu neud beth yn ysau. Ond mae fe byth i bod yn... Fi'n credu bod perfformiadau fe i Madrid wedi bod yn wael, ond dwi'n byth i really... Mae'r fans wedi bod i gefnau from day one. Maen nhw'n cysau am y reswm. Pwy sy'n gallu fford o fe? Sa'n gwybod. PSG, wel mae Neymar dyn nhw, mae Mbappe dyn nhw. Ti'n mysio fe fyna gyda'r... Bayern. O'n i'n meddwl Bayern. Ribery, Robin yn 34, 35. A mae fe'n fath na o chwaraewyl fel mae Ian Robin. Teimlo fel bod Ian Robin i bod o gwmpas am 30 years. Bydde fe Lewandowski yn terrifying. A ti'n meddwl fel asgellwr, allith e
mae'r tîm yn yr Alman yn licio dod o chwaraewyr I hunan trwyddo a prynu o fewn y Gynghrair. So, falle fydde fe ddim... Bydde fe'n mynd nôl I Spurs? Falle taw dyna'r un. Ie. Falle taw dyna fydde oredd o fi. Fe, Kane a Son. Good God, ie. Hwna'n Ceri hefyd. Ond os ti'n, fel ni bod yn sôn, os ti'n taflu Bale mewn I unrhyw tîm ni wedi sôn am, ti'n mynd, achos mae fe gallu, fe'n dod, dwi ddim just yn asgellwr. Mae fe gallu gwneud trwy gymryd o bethau, free kicks, headers. Mae fe just yn mor pwerus. Mae fe just yn gwahanol mae'n gwahanol I Mane a Salah. Mae fe'n gwahanol I Sterling a Mahrez a Sane falle bach yn tebyg iddo fe. Ond I fi fyswn ni'n os mae Real Madrid yn gweud, we'll give you Gareth Bale if we can take Leroy Sané, straight away. Nawr ni symud ymlaen I Cardiff. Caerdydd, Mr Neil Warnock, nawr maen nhw wedi mynd lawr. Chi'n gweld Neil Warnock yn aros? Is he the man to take them forward? Fi'n gweld yn aros, ond I don't think he's the man. Bydd eisiau record. Mae fe'n joint most promotions. Oh, wow. 8. Right, so bydd e moyn. So bydd eisiau 9. No way bydd e'n gadael, no way. Fi just yn meddwl... Achos be mae Swans yn neud... 12, I want 13. Yeah, exactly, yeah. Ond na... Beth fi... Sharon. My wife Sharon. Mae fe'n siwtio mwy fel director o ffwtbol I fi. Mae fe wastad I dod ar draws fel... Mae fe'n digon loose ar y mic, yn diwe. Falle fydd e'n siwtio'r podcast ma, actually. Bydd e'n gret os ti'n gallu gael hwnna. Mae'n rhywun sy'n gryndo yn gallu sorto hwnna mas, that'd be great. Dy fe, rhywun syniad ddau gadw e? Na. Mae sy'n nhw'n neud beth mae Swans yn neud. Cael manager ifanc sy'n gyda style of play, mae fe'n gwybod, mae fe'n benderfynol o gadw at. A fel, just actually, sort of, even os nhw'n mynd dod straight nôl lan, allan nhw fel neud beth mae Swans yn neud. O, fi wedi gwylio lot o Swans, ond mae pawb sy'n siarad am ti Swans yn gweud bod nhw'n chwarae ffwtbol da. A bod nhw style penodol, bod nhw'n ôl I fel Swansea way. A falle, does dim nesaf I fel Cardiff way. I fi, y problem I fi dy Gaerdydd yw stim identity dyn nhw. It's just all a bit... Fe nhw wedi colli... Ti'n gweld yn chwarae 4-5-1 gyda Scottish international right-back Callum Patterson yn chwarae lan front. What the fuck is that all about? Mae hwnna'n just a nonsense. Ti'n gallu chwarae yn y Premier League gyda Scottish international full-back. Ware lam front. Sa'n becso pa mor ddau yn yr awyr. Mae hwnna'n... Be chi'n neud? Dim transfer band chi. You're not Spurs. Prynwch rhywun. Fi'n gwybod beth digwyddodd gyda Salah. A mae hwnna'n... Mae hwnna I fi... Mae hwnna'n really di-effeithio nhw. Achos o'n nhw really angen Salah. A ers hwnna... Oedden nhw ddim yn edrych really bod nhw'n really mynd I aros lan. Mae jyst canlyniadau wedi mynd yn ei erbyn nhw. Mae nhw'n ware 4-5-1, 5-4-1. Os ti'n rhoi rhywun fel Salah lan top. O'n i'n siarad gynnau, right? Ti'n pan sgorodd Glenn Murray? What a player for Cardiff bydd y fe blwyddyn nesaf. Right? Taflynwch rhywun fe yn y Championship gyda Cardiff City, a fos ni hefyd yn cadw Neil Warnock. Os ti'n rhoi rhywun o Glenn Murray lan front gyda Zaho, Bobby Reid, Mendes Lang. 20 goals. Sgorith Glenn Murray, 20 goals. Sa'n Becsos mewn 47, wrth bynnag oed. Right? Ti'n meddwl, wel, Caerdydd, blwyddyn nesa, swn i'n gweud, probably one of the favourites to come back up. Straight away. Ti'n meddwl, os mae Warnock yn aros? Os mae Warnock yn aros, y chwaraewyr sydd da nhw. Ti'n wedi gweld mae Calon da nhw? Mae'r perthynas rhwng Warnock a'r chwaraewyr... A'r fans. Sa'i di gweld rheolwr yn cael... ymateb fel na, pan chi'n mynd lawr, nhw'n canu enw fe. Falle ti'n disgwyl pobl I fel, just bach o, clap fel ti'n cael yn raffle, ond oedd hwnna mwy fel clap fel bod nhw wedi aros yn y lig, ond nhw heb. So, blwyddyn nesa, cadw Warnock, Sain o Glenn Murray, sa'n siŵr os mae fe ar gael, ond fyswn i'n meddwl bod nhw'n un o'r ffefrynnau, a mae dibynnu pwy sy'n mynd lan yn y play-offs neu beth bynnag, so bydd 3 tîm eitha da, Derby, Leeds, Villa, West Brom, pwy bynnag sydd ddim yn dod lan, Middlesbrough, maen nhw'n eitha da, ond wedyn, os ti'n taflu Caerdydd mewn, gyda'r tîms dan nhw nawr, dyw Camarasa ddim yn mynd I aros, no way. Achos midfield Caerdydd, Camarasa, Harriata... Icelandic. Mae Gunnarsson yn gadael. Gunnarsson, maen nhw gyd yn mynd I fynd, so...
midfield Caerdydd, obviously. Ie. Bydd eisiau prynu chwarae o fyna. Maen nhw wedi chwarae Patterson fyna fyd, a dwi'n gwybod os mae fe'n midfielder chwaith. Patterson. Mae ti pwysyn Ydy na... Patterson yn gwybod be mae fe? Na, Ys nhw wedi gofyn i dde. Lle ti eisiau chwarae? Goal. What are you doing, Patterson? Fi'n gwybod. Fi ddim yn meddwl dylen nhw gadw Warnock, just achos maen nhw angen neud rhywbeth newydd. A mae cadw fe'n flwyddyn arall jyst yn dyleo. Cos os mae fe'n gael nhw wedi promoto, wyt ti wedi yn saco fe cael rhywun arall mewn am y Prem. Achos dwi'n byth i cadw tîm lan. So maen nhw jyst mynd i fod yn mynd nôl ymlaen fel bod i yo-yos. Dim falle bod fe ddim wedi dysgu rhywbeth, ond fi'n credu falle bod nhw fel clwb wedi dysgu rhywbeth lenni. Allech chi ddim ware fel Stoke, 4-5-1. Na. Boi Zahol am ffrant, neu Patterson am ffrant, boi mawr, neu boi cloi. Mae rhaid ti cael y partneriaeth, mae rhaid ti trio chwarae pêl drod ac i fi. Mae si watcho Caerdydd, Man City, FA Cup. Fe Lenny oedd hwnna? Ie. Ie. Nath Man City fel tor o Gymru. Do. Newport, Caerdydd. Ie. O ie, mae hwnna'n wir, ie. Si watcho game yn Caerdydd. It all started in Wales. It did. A nath nhw just cynnig dim byd Caerdydd. Ond nhw'n warthus. A o'n i'n agor y pobl sydd ddim wedi gweld nhw. Pobl Man City fans o Manchester. O'n i'n gweud, I was expecting more from your lot. Your lot, fel ti'n mwyn byw. Your lot, not my lot at all. Ond o'n i'n gweud, I said, me too. Warnock, ti'n disgwyl tîm Cryf, ti'n disgwyl tîm Cadarn. Ond just 4-5-1. Mae lot o dîm eddo blwyddyn yma wedi dangos lot gormod o barch i City. Oh, ie. Anyway, like, o gymaint yn mewn y gêm fel sy'n wedi colli'n barod. Am Abertawe, Cas Newydd, dim parch, Abertawe went for it, a Wolves. Siwr o fod 3 tîm sydd wedi, yn Mhryden anyway, sydd wedi mynd a roi real game Leicester. City. Leicester, Leicester point yn tîm. Leicester yn eitha da. So, Yn ni symud ymlaen i Mr Aaron Ramsey. Yr i Arsenal yn absolutely bonkers am adael iddo fe fynd. Idiots, next. Idiots, llwyr. Ie. Ydy Juventus yn mynd i weithio mas? Ydych chi'n gwelen? Sa'n gwybod. Mae fe'n ddigon da, ond mae injury record yn becso fi. A mae'r gymaint o midfielders da gyda nhw. Ond, falle, I think bydd yr Italian League yn siwto fe. Ie, mae'n fydd araf yn i'r Italian League. Mae'r safon Italian League ddim yn lawr rhyw hefyd. Os ti'n tynnu Lazio, Roma, Juventus. Yr unig dîm gwych sydd yna yw Juve, ynddo fe. Mae fel Roma, Lazio, Napoli. AC Milan, just... Inter Milan, So, maen nhw'n, well, i fi, I go back to my first statement, idiots. Dylsyn nhw cadw fe. Fi wedi watch a lot o game Arsenal enni. A pob tro, ar dechrau tymor, oedd fel bod yr Arsenal fans, mae wastad yn, geiriau ti'n clywed mwyaf yn y dorf yn yr Emirates yw, for fuck's sake Xhaka, neu for fuck's sake Ramsey. Achos mae Xhaka yn bach yn liability, a wedyn mae Ramsey, dwi ddim yn liability, ond mae fe'n trio wneud pethau. A falle nhw ddim yn gweithio dechrau tymor, and it became, for fuck's sake Ramsey. A wedyn, pan nath e gweud bod e'n gadael, nath e just mynd ar run ma. Lle oedd, a wedyn oedd Arsenal fans yn just try to get anything caid, why are we letting him go? Pam mae fe'n mynd? A fi'n gwybod mae dan nhw fel Torreira, Guendouzi, Alex Iwobi, oh my god. Ond, a wedyn, Mesut Ozil, the myth. Alexis Sanchez mewn disguise. Mae fe just yn loitron o gwmpas y car am 45 minutes, wedyn mae fe'n cael ei sub off. Mae fe'n useless. A wedyn, o weithiau wedyn, mae fe just yn unplayable. So, bydd Arsenal ar goll heb Ramsey, achos fe i fi, yw'r unig chwaraewr sydd yn mas o'r tymor lenni yn canol cas na nhw. Lle ti actually gallu gweud. Os ti'n meddwl, os ti'n cadw fe... Fi'n Torreira hefyd, ond mae Torreira obviously yn chwarae'r holl o wahanol, ynddo fe? A mae fe, ti a... 5 foot. Mae fe'n tiny. Ond mae Lacazette, Aubameyang, brilliant. Os ti'n cadw rhywun yn Ramsey, just tu ôl nhw. Bydd e'n brilliant. Achos mae Juve gyda, obviously, Ronaldo. A ydy Dybala? Mae sôn bod Dybala off achos mae fe'n demand a Ronaldo. So falle os mae fe'n gadael, falle bod hwnna'n rhoi mwy o gyfle i Ramsey. Ond os ti'n meddwl am Dybala, Ramsey a Ronaldo mewn tîm yn yr Eidal,
Jason. Perfect Ie. i fe. A sa'n siŵr siwt, boi Cyrffili, siwt mae fe, y boi sydd wedi byw yn Llundain. Wedi wario Gaerdydd pan oedd yn 16, wedyn nath e fynd i Llundain. Oedd e'n best mates to Chris Gunter yn oedd e, so oedd nhw'n byw dy gilydd pan oedd Gunter yn Spurs. Mae wedi byw yn yr ardal, mae wedi setlo, mae trio blant ag e, mae twins ag e a merch, fi'n credu, mae cyd y fe, all settled. Nawr maen nhw'n mynd off i Turin. Mae hwnna'n mynd i fod yn, siwt mae'n mynd i ymdopi gyda hwnna, ath e cymryd spel i Bale setlo mewn. A falle bod dati mwy o track record o chwaraewyr sydd wedi gwneud yn dda yn Sbaen dros y blynydde na sydd wedi actually gwneud yn yr Eidal. Fi'n trio meddwl am chwaraewyr sydd wedi mynd i'r Eidal. John Charles. O'n i'n mynd i wedi yn diweddar, ond ie. Wel. Bit Plat, Gascoigne, Plat. For my time. Ie. Ath Robbie Keane into Milan am spel. Ath Michu i Napoli. O'r Swans. Do fe, straight from Swan. Ie, beth i ddiweddodd, setlo fe? Na. Never saw him again. Falle bod yr Eidal, falle bach yn gwahanol i setlo mewn i'r, mae'r bwyd yn neis, mae'r gwyn yn neis, falle na gyd sy'n digwydd pan ti mas na yw, ti'n bita spagbol a cneco boteli o gwyn. Ie, chwarae golf. Gorfod o parmesan cheese, basically. So, mae hwnna'n mynd i fod yn profiad iddo fe, ond profiad gwych o ran, os byse rhywun yn gweithio fi, mae job ti mas yn yr Eidal. Falle dim Turin. Credu bod hwnna bach yn shithole. Mae lot o lefydd arall fyswn i'n mynd yn yr Eidal, ond good luck to him, ond Arsenal na. Fi falch bod y gadl Arsenal, achos mae fe'n wasted yn o'r Fe dywysodd Arsenal, cofia. Oedd gynnu fe dewis i fynd i Man U neu Arsenal, a nath e pretty much dewis Wenger. Wel, diolch byth. A fi'n credu na mae'r Arsenal fans yn licio ffaith bod wedi dewis Arsenal. Fel Theo Walcott, he chose to go play under Wenger. So, pan nath e fynd, oedd dal dan nhw'r parch amdano iddo fe. A mae hwnna'r un peth gyda Ramsey, really. Oedd e jyst yn trenu bod wedi anafu yn y diwedd, really. Nawn ni ddechrau orffen nawr. Cwbl o gwestiynau i orffen. Yr un cynta, pwy sy'n mynd i ennill y Champions League final? Rhys? Lerpwl. Ceri? Spurs penalties. A disgwyl mlaen i tymor nesa, pwy sy'n mynd i ennill y Premier League tymor nesa? Rhys? Fi'n fod yn optimist o gwy Lerpwl. Yn dibynnu'r transfer window, ond ie. Dwi'n mynd i just gweud beth fi'n meddwl, really. Man City, os ni'n dachrau'n well, falle, dim digon o... Gormod o colli'n erbyn tîm y rubbish, really, na'r problem o gyda ni. A dylsyn ni ddim colli'n erbyn tîm o fel na. So, os ni ddim yn ei na, fi'n credu falle fydd hi'n 105 to 92 neu rhywbeth, ond Man City. Rhys a Ceri, diolch yn fawr am ddod mewn, a diolch i bawb am wrando ar podcast y Gic Rydd gan Atletico Hansh. A chofiwch bod holl gynnwys Hansh ar Facebook, Twitter, Instagram a YouTube, so cofiwch cadw ar draws popeth i ni wneud fan hyn ar Hansh. Diolch yn fawr i chi gyd am wrando.